Nedávno jsem reagoval na to, jak si Smilo koupil nový auto, hoši, byla to sportovní Škodovka, no a on zareagoval na tu moji reakci, hoši. Doufám, že tam neřekl nic špatného na něj, aby mě nějak nevyhrotil a pojďme se na to podívat. Nechce se tě utrácet za drahý nový iPhony, zkus Jabko levně, kde seženeš použitý iPhony za lepší cenu a s kódem DODOEU budeš mít slevu 600 korun při nákupu nad 2000. Link v popisku. To som sa tu ja ľudia dopočul, že niekto na mňa spravil reakciu normálne. Naposledy na mňa spravil reakciu Michael Average na moju paródiu. Bolo možno, že aj 8 rokov dozadu. Ale dozvedel som sa, že Dodo zareagoval na moje videjko, ako som si kúpil nové auto Škoda Kamiq. Dosť ma aj prekvapilo, že ako jedno slovíčko dokáže vytrigrovať ľudia celý chat. Ale to, že som dal do názvu športové, tak zrazu normálne vybuchol internet z toho kokos a to som ani v tom videu nepovedal, že si myslím, že to je športové auto. Je to jo, ale tak když dáš do názvu sportovní auto a to, že neřekneš ve videu, že to je sportovní auto, tak vlastně to, když dáš do názvu, tak je podle mě ještě víc, jak to říct, víc, jak mi vypadne všechny slova. Ale prostě když dáš do názvu, že to je, že jsi pořídil sportovní auto, tak to je ještě víc, než když by si řekl ve videu, že jsi pořídil sportovní auto, podle mě, reálně. Takže tak. Ja som to samozrejme tam napísal na schvál. Ja si uvedomujem, že to nie je športové auto. Podľa mňa Clickbaitík, to jsou ty taktiky. Neříkám, že jsem to nikdy nepoužil. je to normálne klasické, neviem, SUV, crossover so športovým nádychom. Asi tak by som to najlepšie povedal, opísal, lebo samozrejme sú tam nejaké športové prvky, sedačky a linky a takéto, chápete ma. Taký športový nádych. Nevadí, ale teraz si ľudia ideme zareagovať. Poďte sa na to. Vykradol mi miniatúru a dal tam svoj ksicht. Ideme mu strajknúť video. Inak toto je moja A tak se to dělá na reakcích, ne, sakra. prvá reakcia v živote. Ja som v živote nespravil žiadnu reakciu a som si povedal, že idem si vyskúšať, aké to je. No ukáž, čo povedal Dodo na mňa. Smilo vydal videjko, který se jmenuje Koupil jsem si praktické športové Praktické auto. športové Pojďme se na to auto. podívat, jaký auto si koupil, protože já jsem... Kam bude úplně už nahypenej z té reakce, kámo, jim to je úplně jedno. Pojďte se, jak se tady mě usmíváte, jo. Jsem si taky koupil nový auto a každou chvíli vám ho ukážu na kanále Dodo.cz, doše vyjde videjko, jaký jsem si koupil, OK? Takže on vlastne využil moje auto, aby si vypromoval svoje auto. GG. Ahojte, čaute, víte vás pri ďalšom videu, tentokrát to je také netradičnejšie videjko, Jsem jak sa spodina hovorí, spoločnosti. jedného druhu na tomto kanáli. Bude to, kámo, je nějaká Škodovka, jsem to viděl na thumbnailu. Jedná sa o No, Škoda je to Kamiq tak. vo verzii Monte Škoda Carlo, Kamiq, čiže je v to tej tam. športovej výbave, komplet čierne. No, športová výbava. Ja som nepovedal, že to je športové auto. Monte Carlo To jo, ale když je v názvu sportovní auto, tak to, že to v tom videu nepovíš, kámo, to je jedno už, ne? výbava, čo robí. OK, ty světla docela vypadají hustě, to vypadá jak Bugatti trošku. Přijde. No, Každopádně Bugatti jako, Kamiq. hele, je to takový praktický auto, ale napsal, že športové. Kolik to má kilowatt? Jako tohle podle mě nebude mít víc jak 200 kW, ne? 200 sa ani nevyrába do Kamikov, bohužiaľ. Dobre, ale však akože asi som to mal čakať, ale nevadí, ideme ďalej. Plastové čierne lakované prvky do toho auta, plus, nevšívajte si tú špinavú strechu, plus panoráma. To mě Je to zajímá, konkrétne, jak ta panorama bude velká. je to Panoráma je cez celú strechu, Dodo. To si určite Je to videl. jazdenka, samozrejme, nové to není, je to No, ročnica, už som to videl. že Sa vyplatí. 21, Jezdenka. je to obuté na 18-palcových Monte Carlo kolesách, alebo inak povedané športových. Je to najvyššia motorizácia, Športových. 7-stupňový automat, 110 kW, čiže nejakých 150 koní približne. To chce vidieť tú reakciu. 10 kW? To není sportový auto, ne? Však moje daily auto má 140 kW. A v životě bych neřekl, že to je sportovní auto. Dynamické smerovky a Já jsem to jakoby nemyslel špatně, a tak hoši, tak když dá do názvu sportovní auto a tady teď říká, že ve videu ale neřekl, že to je sportovní auto, tak musel čekat, kámo, že jakoby někdo řekne, že jim to není úplně sportovní auto. A on to jakoby jedno, víš co, a tak jako když se řekne sportovní auto, tak si představíš sportovní auto, a ne Škoda Kamiq, která má nevím kolik, 120, 110 kW nebo co řek, víš co. Ale jakože hele, úplně v pohodě, jako má to tu sportovní výbavu, no tak co. A podle mě tak to asi chtěl dát jako do toho thumbnailu a do názvu, aby to jakoby vypadalo, jako aby na to No, lidi víc klikali, Dodo to tak asi pochopil. chápu, jakože to tam nazval, že sportovní auto, asi aby to prostě bylo jako lepší videjko, no. Dodo chápe, Dodo je môj kolega YouTubeový, tak porozumel. takže žiadne vyrezávanie, bohužiaľ, ale to mi nevadí, popravde veľmi. Teraz sa mi páčia tie smerovky, ja ich musím ukázať. Takto auto bliká vpredu OK, a takisto bliká to je aj vzadu, cool. samozrejme. Dobre, to som ukázal. Blikačky, poriadne. Taká blbosť proste tak ma nadchne neskutočné. Jo, já taky takové blbosti mám rád na autech. Ako No. som spomínal, auto mám z druhej ruky, je to jazdené auto. To sa Teraz vyplatí. mám Na ňom približne nejakých 70 000, takže takto vyzerá nejako ten športový interiér. OK. Ako som povedal, je to tá najvyššia výbava Monte Carlo. Jediné, čo sa mi trošku nepáči, sú tie samozrejme tie sedačky, ale samozrejme ja už som si na ne velice zvykol. Jako docela v
pohodě, ale nelíbí se mi, jak tam je to červený. No to bohužiaľ, no to červené, to sa nedá dať preč. Tými sedačkami ja som si na ne zvykol, už sú aj pre mňa pohodlné, ale ja keď som prvýkrát do nich sadol, tak to váži, ako keby som bol v škrupení, ako keby som v závodiaku nejakom, ale Fakt, je to jo? iba o zvyku. Ja už som si na to zvykol a už som spokojný. Ale škoda, no, že sú červené. Keby bolo červené auto a červené sedačky, tak Červená je taková luxus. vyblitá mi přijde. Jako RS Škodovky tak mají taky, myslím, červený takhle sedačky a ty to mají takový hezčí, jako ty sedačky, jak jsou takhle udělaný, jako... Mně se hlavně nelíbí, nevím, jestli to jsou látkový sedačky, mně se prostě nelíbí látkový sedačky. Nejvíc se mi líbí Alcantara nebo kůže. Barevně, jako ten styl, kde ta barva je a jaká barva, jaký to je odstín, tak to taky se mi moc teda nelíbí, jako na tomhle autě, no. Mne celkom Ale jinak jako ty sedačky sami o sobě jsou hezký. páčia športové sedačky, ktoré vážne vás udržia v tom sedadle, aj keď to nie je úplne že najšportovejšie auto, ale sedačky na to má prispôsobené, že môžem jazdiť pomaly Formulu 1. Fú, aká je zima, sa to zatvorím radšej. Jo, ale jako to panorama v oknu je fakt. Dodo som ti zarobil. Dúfam, že na budúce si pozrieš ďalšie videjko a zarobíš mi. Dúfam, že nemáš nejaké adblocky. Výbave Monte Carlo je samozrejme Nemám adbloky, mám YouTube Premium, takže Smile, když koukám na tvý videjko, tak ti zarábám ještě víc, než kdyby jsem pouštěl reklamy, kámo. YouTube Premium, myslím, vydělává víc než reklamy samotný. Takže Smile, bráško, a dělám ti dobrý watch time, vidím vždycky videjko celý, OK? Tohle uvidím celý, i to s tím autem jsem viděl celý, bráško. tento trojramenný kožený volant. A pak, že reakční kanály jsou blbý, hoši, jsou dobrý. Pomáhaj těm YouTuberům, vidíme vždycky celý videjko, takže pomáháme watch timeu. A máme YouTube Premium, takže zarobíme pár korun. No, možná, tyjo, zajímalo by mě, kolik vydělá tak peněz, když já z YouTube Premium zhlídnu celý video až do konce. Podle mě třeba 0,2 koruny reálně, což není jak tak bad, nebo? To je Carlo, ktorý už... To mám ve Škodovce ten stejný skoro. No vidíš, Dodo, no, tak aspoň vieš, ako sa cíti. Dobre sa drží, že? Dobre sa drží. Ako príjemný na ruky, takže ja som spokojný. Nemôžem sa Mám sťažovať. ešte klasické budíky, nemám virtual cockpit, čo Ja na mám jednu taky, stranu myslím. je dobré, lebo sa mi páči, ako ten budík samozrejme ukazuje rýchlosť hore dole, že nie je to také jak digitálne. Má to taký ten feeling. Základný displej, ktorý v príplatku... Jo, já úplně stejný ve Škodovce, my máme podle... Máme tá isté, a to by sme podľa mňa mali spraviť normálne spoločné video, že normálne sa stretneme a normálne dáme ich vedľa seba a budeme si ich normálne kúkať, obzerať. Tak, to by bylo video, jak obzeráme Škodovky, no nic. Ale je na prodej, budu ji teď prodávat. Myslím, že to mám kolik stát tvoje Škodovka? 300 000 z DPH. 18? 219? Výbave ešte sa dal trošku zväčšiť, ale tento je úplne Alebo 217? dostačujúci na všetko. Samozrejme dvojzónová klíma, klasika, automat, dokonca aj padlové radenie pod volantom, No, taký takže sa môže stejný. No, zahrať na takého ja ti hovorím, Dodo, normálne napíš na Instagram kľudne, hoci čo, ja neviem, dojdeme a budeme si fotiť auta navzájom, alebo ja neviem. Verstappena. Ako vidíte, tak nado mnou je už aj panoráma. To sa mi líbí, ktorá- jak je veľký. Neviem, ako to je vidno na... No inak aj ja keď som to videl prvýkrát tú panorámu, ľudia, normálne ja som asi, že odpadol z toho, že aké to je obrovské. Škoda, že váže, že z môjho miesta, ako je to úplne na nič, ale ty, čo sedia váže vzadu, tak to, tam keď si dáš previetačku, tak tam môžeš podľa mňa filmy kamere, pozerať na to. Ale z môjho samozrejme predného sedadla tak moc nevidím z panorámy, ale moji spolujazdci vzadu si to podľa mňa môžu pekne užiť. Je to Na jednu hodne stranu je veľmi dobré, že to je tá panoráma, lebo interiér je úplne komplet celý čierny, iba váže to sú iba také tie červené prvky, ktorých je tu veľmi málo. Keď tá panoráma je stiahnutá, tak je tu normálne, že tma. Naštartované, -2 vonku. Z asistentov tu máme sledovanie mŕtvého uhla, máme Jako já takovouhle grafiku na asistenty nemám. Já ani nevím, jaký mám asistenty ve Škodovce. adaptívny tempomat, máme držanie Okay, co málo tam je? máme- Adaptivní tempomat je dobrý. To nemá ani teď to moje auto jsem si koupil do Jaj, no, tak mám lepšie auto, jak ty nakoniec, no tak dobre, tak aspoň v niečom som lepší. Sice možno, že máš viac kilovatov, Jako je to možný, že Smile má kam lepší auto než já? Protože nevím, kolik může stát tahle Škoda Kamiq, ale podle mě ne. Nevím, tahle Škoda Kamiq kolik tak bude stát, kámo. Podle mě tak 400 000. Možná lehce přes 400 000. přidrží v zákrutách, ale komfort je nadovšetko. Adaptívny tempomat mať v aute, to už som si na to tak zvykol, že už by som nechcel iné auto ako len s adaptívnym tempomatom. Nie sú tu všetky asistenty, chýba tu rozpoznávanie únavy vodiča plus rozpoznávanie značiek, čož by akurát nevadí, lebo to sú akurát 300 dva pade. asistenty, ktoré nie Jako sú... to okay. rozpoznávání značek mi přijde, že ani nefunguje moc dobře. Ty jdeš na jo, ani v mém Mercedesu, ani ve Škodovce to nefunguje dobře. 50 tam ti to ukazuje, že můžeš jet 70, že tam je 70. To lepší už je Waze jako. Nebo nevím, jestli to má takhle každý auto, ale mě auto to teda takhle mají. Ešte si môžeme zatiahnuť tú, Obě, co to mají. tú panorámu. Pozri, Dodo, povedz, ako sa ti to páči? Zaťahuje pomaličky. Čo je blbé, že sa zaťahuje... Žiadna reakcia, nič, jak sa to zaťahuje? Tak to je normální, kámo, to má i bavu z roku 2015, bro. Ale tak Hovor! to zvykol a už to Buď- bereme. No hej, to mi můžete říct, jaký na to máte názor, ale já bych chtěl do svého auta, jsem si teď koupil, protože mi se tak jako hezky svítí, ty hvězdičky nechat udělat.
Dokážeme sa dostať, kto by si dal, že hviezdičky do auta. Hviezdičky? A čo máš, 9 rokov v detskej izbe? To radšej si tam dať poriadne ledky, ledpásiky. Víš, že jako... Kámo, však spíš LED pásky jsou goofy. Ty hvězdičky, tak to je takový decent, když to máš vyplý, jak to není ani vidět, kámo. Však v Rolls Royceu jsou, hoši. Sakra. To je dobrý, kámo, víš co, ve stropě. Já nevím, jestli, podle mě, kámo, nevěděl, jaký mysli možná. Nebo? Já myslím taky ty tečky ve stropu, kámo. Ty vypadají dobře. Chci využít trošku to, že tam není ta panorama, takže se tam takhle nic nezatahuje, takže by tam to šlo jít. Ale jakoby nechci zase, aby to bylo takový kolotočářský. Ale zase jako... Je to takový cool, víš co? A jako je to takový holčičí, ale mě to jako nevadí asi jako přijde mi to takový cool, jako. Já vždycky jsem to někdy chtěl a nevím, jestli někdy budu mít Rolls Royce, který to budu mít ze základu, jako jo. Takže jsem si říkal, no, mohl bych tam poslat, víš co? Si tam rovno môžeš nalepiť, vieš, tie fosforeskujúce, vieš, tak to čo na strop, čo iba nasvietiš, zrazu potom svietia v tme. Máme tu elektrický kufor. Jo, hoši, na elektrický kufr jsem já bral vždycky, že je úplně useless, takový jako k ničemu a spíš možná horší, než normálně manuální. Ale zjistil jsem teď od té doby, co už mám ten elektrický, tak je 10krát lepší, kámo. Je to úplně komfortní, to jenom zmáčkneš a jdeš, víš co. Nemusíš s tím bouchat a tak. Ja som si ešte zabudol, ľudia, vy ste mi písali aj v komentároch, že proste, že mne sa dá ten elektrický kufor aj zatvoriť sám z vodičovho miesta aj cez kľúčik. Ja som si to normálne vtedy neuvedomoval a normálne sa to dalo, áno, som to skúšal. Tu mám normálne kľúče, držal som ten kufor button a normálne sa zatvoril ten kufor, len som to musel celý čas držať a takisto aj z vodičovho miesta, takže áno, dá. Já mám pocit, že u mě v Mercedesu to jde jenom otevřít, což je taková nevýhoda. Já jsem jednou seděl v KFCčku a zkusil jsem, že jestli otevřu kufr, i když sedím v KFCčku, byl jsem třeba 100 metrů od auta, plus ještě před tam byla, že jo, to sklo, tak jestli to půjde, kámo, jsem to zmáčkal, on se to otevřelo. Už jsem to nějak mačkal, klikal, držel, jestli se to zavřelo, nezavřelo se to nějak. Tak jsem tam musel to zavřít a šel jsem zpátky do KFCčku. Sa mi to zatvoriť aj z môjho vodičského sedadla. Super, že ešte pod podlahou máme ešte dojazdovú rezervu, dokonca tu máme aj kompresor. Čož mi trošku vadí na tomto kufri je to, že to osvetlenie tohto kufra je úplne že mizerné, je tu jediné. A není tak velký ten kufr, co? Jako je 400 litrov, kto to? 400 litrov! To je rodinné. To je jak keby si, ja neviem, keby si môžeš kľudne odviesť 400 litrové akvárium, môžeš tam normálně piráně Jo, jako nevím, tak zvědá mi to nepřijde tak velký. A nevím, jak moc je velký 400 litrů. Jako já mám ten Mercedes, Shooting Brake se jmenuje, myslím. A jako podle mě je větší možná. v tom bez problémov. Kamík to odveze. Víš, do vejšky hodně, ale jako by není tak široký, nebo dlouhý spíš. Tu je toto maličké svetielko, ktoré tu bojuje o život s tým, aby to v noci osvietilo tento celý priestor. Nie je to najväčší kufor, ale samozrejme mne úplne bohate stačí. Dobre, tak zase zatvoríme. Ešte si môžeme sadnúť takto tu dozadu. Vyskúšaj. Toto ty vole, ja som ti tak zarobil, že Kámoši, bro, nemá YouTube Premium. čakám donate na streame niekedy. Tam máš tak 600 litrů. Fakt jo, že já mám dokonce ještě větší kufr jak on, to Mercedes hustě. Normálne od teba asi. Kukus, ja som vo svojom aute ani vzadu skoro ani nesedel. A tu sa dobre sedí, pohodlne. Plus tu mám ešte takúto krásnu Mám větší kufr v A45 SAMG FR. Že mě ten kufr tenhle přišel mega malý jako. plačkovú opierku stredovú, ktorá, keď sa budem nudiť, tak a zrazu Škodovka dá autopilot režim do tohto auta, tak sa tu takto pajne sa tu oprem a budem sledovať cestu. Že mám tu pomerne veľa miesta nad hlavou ešte. No, to je dosť dôležité. A dosť zaujímavé vyzerajú tie športové sedačky odtiaľto zozadu. Také vážne, také hrubé, ako mi to príde, ako keby to vážilo 300 kg pomaly. Ale aspoň ma nikto nevidí, že som teraz vzadu. Inak toto video vôbec nemám pripravené, to idem úplne že freestyle, takže asi aj takto aj vyzerá toto video, ale tak chcel som vám Malej, nedáš tam nic do kamikánu, nic. natočiť to videjko o tomto aute. Vôbec neukazuje auto, že či svietim. Jediný spôsob, ako to zistím, je, že sa tu proste pozriem dole na toto kolečko a zistím, že ako svietim. Niekedy je to metúce, lebo niekedy neviem, že či svietim dostatočne, niekedy, no chápete, je to také všelijaké, ale ja už som si na to zvykol. Plus ešte tu máme hlasové Tak já vždycky to mám daný na automat a to funguje jako docela hezky mi přijde. Akože hej, funguje to na automate v pohode, ale napríklad najhoršie je to v hmle. Vy, čo máte auto, poznáte, tak v hmle rozpoznávanie automatické tých svetiel tak funguje katastrofálne a niekedy na to človek proste zabudne, lebo sa spolieha furt na tú automatiku a potom ste menej viditeľní, napríklad neviem, na diaľnici alebo niekde mimo obce a tak, takže asi tak, to by som asi jedine čo k tomu povedal. To som asi v živote nezapol, máme tu vyhrievanie volantu, dokonca má tu trúbu, bezdrotové nabíjanie. Hej, bezdrátový nabíjení, tak já mám v tom Mercedesu a tam skoro vůbec nefunguje. A já mám kámoše, co má Mercedes GLA nebo GLC, nevím co teď, 2021 a pak ještě nějaký elektrický podobný Mercedes 2023 a ani v jednom mu to taky nefunguje. Takže jsem to nějak neřešil, když jsem to koupil, to auto, ten Mercedes, protože tam nešlo a kámošovi, co jeho rodina má dvě podobné auta, tak
tam to taky nefunguje. Jakože to tam dáš a nabíjí to sekundu, pak 3 sekundy ne, pak zase sekundu nabíjí, pak zase 2 sekundy ne a tak. Četuje, ktoré mne nabíja. Jako výbava docela dobrá, jako reálně by mě zajímalo, jakou to koupil, jako výbava, co Řekne tam má. řekne to. Ty máte, víš co, panoramu takovouhle, má to adaptivní tempomat, má to vyhřívání volantu, jako ty má dobrou výbavu, jako. Ja som v tom videu aj nepovedal, že za koľko som to kúpil, ako môžem asi taký stick pick možno povedať, že... Ty si, jako kámo, nevím kolik tam má na to, ale tak předpokládám, že tak pod 100 000, ne? Nebo já si to nepamatuju, on tam možná říkal. Myslím si, že tak 430 000. Možno, že kvôli tomuto si to aj pozriete. Stále má to celé okolo tých takých tých A on to řekne v eurech, takže na eura podle mě tak 18, ne, no tak 17 000 euro. nejakých 21 000 eur má to stále. 21 000 euro! Co? 21 000 krát 25? Tolik stojí Škoda Kamík? Je to real? Kolik je teď euro, kámo? Eur tu CZK? 24, OK, aby jsme nekřivdili. Krát 24,20. Kámo, a to je furt moc. No nic. Už tak ten můj Mercedes, který jsem koupil, tak stál skoro stejně. Reálně. Aha, tak proto má takovou výbavu. No nic. Takže nebolo to velice lacné, no jednoducho platíte si za výbavu a takže nebolo to samozrejme najlacnejšie, ale auto pomerne dosť komfortné, páči sa mi ako jazdí, doteraz sa mi ešte páči. Som strašne rád, že som si práve toto auto vybral, vôbec nelutujem, takže tak ja dúfam, že mi ešte vydrží. Tak to je hlavní, jako, prostě když si takhle něco koupí, tak toho nelitovat. Jako já jsem taky takovej, že se snažím nelitovat, protože i kámo znám strašně moc lidí, kteří si vždycky něco koupí, třeba auto a tak, a úplně si říkají, ty no, kámo, koupej si auto a pak koukají na auta, které si mohli koupit za ty prachy a úplně si říkají, ty no, možná tohle by bylo lepší, no, možná tamto jsem si měl koupit, no, možná tamto. A ten případ takový špíňácký mindset, jako tak to má Smile jako dobře nastavený. Aspoň nejakých 8 rokov a ja budem neskutočne spokojný a tie peniaze podľa mňa by sa vyplatili za to, že v akej to je výbave. Dobre, je to také dobré na udržovanie baterky v telefóne, ako niečo nabíje. Jako ta moje Škodovka, co já mám, je to Octavia RS, tak ta stála 300 000 českých, s tím, že má na to stejně kiláku, jako kolik mě stála. Jo, takže tak, no. Takže vlastně to vyjde tak nějak podobně, podle mě. Protože reálně ta moje RSová Škodovka má horší výbavu trošku. Ale není to nič. Nebo ne, vlastně ne, kámo. Ta má taky adaptivní tempomat. Ale nemá panoramu. Je to skôr dobre, keď mám pripojený bezdratovo telefón do CarPlayu, čiže vlastne ja si môžem zapnúť tu na Waze a môžem si dobíjať telefón bezdratovo. No problémo, telefón sa nevybije. Jedna ďalšia nevýhoda, čo sa mi trošku nepáči na toto vozidle, sú jeho predné senzory, ako rýchlo nabiehávajú. Tie senzory v tomto aute fungujú tak, že oni nabiehávajú automaticky. Automaticky auto rozpoznáva, že idete parkovať, tak jednoducho potom zrazu vám naskočí ten panel s tými senzormi vpredu. Lenže niekedy je moc pomalený a niekedy už mám pomaly zaparkované, až vtedy mi hodí tú voľbu toho parkovacieho asistenta. Podľa mňa asi manuálne sa to určite dá nejako zapnúť dopredu, ale hovorím, že ten automat nie je moc niekedy šikovný. Šikovný je vtedy samozrejme, keď už začnem cúvať, vtedy automaticky vyhodí všetky senzory, automat hneď, takže dá sa to v podstate tak spraviť, že môžem hneď začať cúvať a hneď už mám k dispozícii predné senzory. Jedna z tých výhod je, čo To je úplně už je to. V mém bávu, tak potom, co jsem srazil jednou strnku a opravoval se to, tak od té doby mi nefungují senzory, kámo. Takže já, když řídím nějaký auto, já vůbec jako nespolíhám na senzory nic, jako. Nejsem na to vůbec zvyklý. Jediný co, kámo, tak hodně spolíhám teda na zadní kameru, jako. Bez toho by se... to spolíhám moc. Nechtěl moc jako couvat. Víš co, jako že vidíš v zrcátkách, jo, ale přece jenom tou kamerou vidíš mnohem jako víc, víš co, jako. No ja napríklad spätné zrkadlá ani nepoužívam pri cúvaní, ja som vždycky taký ten old schooler, proste, že takto dám ruku a takto cúvam, hej. Jo, tak to taky dělám. Ale odkedy mám tu zadnú kameru, tak Když teda nemám zadní kameru, což mám z 99,9 periodických procent. ja už sa ani docadu nepozerám, ja už sa pozerám čisto iba na displej, takisto akože, že to je jedna z tiež z najlepších vecí, čo môže mať jednoducho auto, je zadná parkovacia kamera, čo je jedno či statická, dynamická, hociaká, proste jednoducho to je taký pomocník do každodenného života, že zaparkuješ ty vážne všade, aj ten človek, ktorý nedokáže parkovať, tak s tou kamerou jednoducho dokáže zaparkovať. A kdyby za tebou bylo něco, co bude třeba takhle vysoký, tak ty nemáš jak to vidět z těch zrcátek, jako když to bude úplně ve středu za tebou a budeš couvat, tak to neuvidíš, tak je to taky nepříjemný. A kamerka jako top. Takhle jsem jednou ještě naboural už do kůželu. Ale nejhorší je, že jsem měl kameru. Akorát prostě jsem nějak jako by se nekoukal do té kamery, protože furt mám v hlavě to, že nesmím úplně spoléhat jako na tu kameru, že koukám furt i do zrcátek a to. Tak protože já jsem tam nějak zaparkoval, chtěl jsem nějak přeparkovat, aby se ještě přede mě vešel kámoš, který parkoval, jo. Tak jsem dal zpátečku, podíval jsem se do zrcátka jedno, do toho i tam jako prostě. Na všechny zrcátka jsem se podíval a jel jsem a najednou a já.
co to je. A nejhorší je to, že jsem se podíval, potom co to udělal, jsem se podíval do kamery a tam nic nebylo, si říkám, what? Tak jsem zaparkoval pro jistotu, šel jsem se podívat a tam kámo byl takovýhle kužel prostě za mnou. No nic. Som vážne donedávna iba objavil, je napríklad, že keď si dám samozrejme Ale kdybych se nejdřív podíval do kamery, tak by jsem ho viděl, ten kužel. Akorát tak jsem pak ho přejel a byl jakoby úplně nalepený, tak v tom horizontu, kam ta kamera vidí, nebyl vidět. spiatočku, tak mi ukáže parkovaciu kameru. Zistil som, že okrem senzorov vzadu, mám tu ešte senzory, ktoré mi sledujú mŕtve uhly, ale nie mŕtve uhly, ktoré sú v späťakoch, ale mŕtve uhly pri vyparkovávaní, čo sú tieto dve dlhé čiary čierne vedľa toho auta. Čiže vlastne, keď napríklad vycúvam z nejakého parkovacieho miesta, tak auto sleduje ešte mŕtve uhly za ďalšími autami, či tam náhodou sa niečo nenachádza a auto ma vie krásne upozorniť, že pozor, niečo tam je. Je to samozrejme klasická statická parkovacia kamera, nie sú tu dynamické čiary, není tu ani vyhrievané predné okno, fúkar vpredu je, takže tiež zatiaľ mi to nevadí popravde. Jako za mě bych byla docela v pohodě. Wow, ja si to musím zatvoriť, lebo zatvoriť sa nedá z vodičovho miesta. Dá sa. Už ste ma opravili, niekto ste ma opravili, dá sa zatvoriť z môjho miesta, takže som za to rád, že som to takto zistil. Super spolihlivé režimy, keďže je to automat, dokáže to ísť iba na 2 válce, keďže Mě by zajímalo, je kolik to štvorválec. žere, teď jsem tam viděl spotřebu 8. Tieto režimy No 8 v zime, ale cez leto je krásna spotreba do 7 litrov. Jak Fakt jo, v zimě ty auta žerou víc? To jsem nevěděl, kámo, actually. Jsem špíňák? nič. Takže když můj Mercedes teď žere 6,9, tak v létě bude žrát třeba 6,4. Bylo zadarmo. Samozrejme, automaticky, ja ich neovládam, plus a toto auto disponuje takzvaným ako keby takým plachtením, v podstate jeho zotrvačnosť, alebo neviem jak tam nazvať, je oveľa dlhšie ako pri nejakých normálnych autách, čiže vlastne on ako keby šetrí palivo iba tým, že iba tak plachtí po vozovke, čiže v podstate nemusím ani stlačať plyn nič a proste auto iba ide, využíva, neviem ako funguje tá prevodovka, ale týmto spôsobom tiež šetrí palivo a plus aj to auto nie je úplne, že nejaké, jak sa hovorí, také žravé. V zime to auto trošku žere viacej ako som očakával, ako to je pravda, ale keď bolo teplé počasie ešte v oktobri, keď som to auto zakúpil, tak Mě žere v zimě auto cca o půl litru až litr. Fakt jo. Kvůli těm pneumatikám, jo, kvůli vzorku, kvůli zimákám, to je hustý, no. tak som sa kľudne v meste, vážne v meste som sa vedel dostať pod 7 litrov. Inakšie teraz v zime mám OK, takú takže to žere tak nějak jak moje. Aj. No Dodo, ja ti hovorím, normálne napíšme si, stretneme sa, natočíme si videjka a povieme, že dáme si, ja neviem, okruh závodný, pôjdeme a ja na Kamiku a ty na svojej Škodovke. okolo 7,5, Nemám jim bávu. Co? asi pri... Jako moje dej. Moje Škodovka už je to nefér, jo. Moje Škodovka už je to starý pardál, má to 310 000 kiláků, jo. To prostě by byl, to já bych byl v nevýhodě, ještě k tomu moje auto stálo půl mega, moje Škodovka jenom 300. Moje bávo, tak. No to žere trošku víc. To ani nemůžu říkat, nebo bych ho nikdy neprodal. 8, niekedy vyskočí, samozrejme záleží od štýlu jazdy. Toto je moje prvé video o aute, takže samozrejme musíte to brať trošku s rezervou. No, takže môžete kľudne napísať do komentárov, čo si myslíte o tom aute. Zatiaľ jazdí spolahlivo, dúfam, že aj bude ešte stále. Kámo, že po té reakci na konci něco zajapuju, tak schválně, co jsem tady řekl, já si to ani nepamatuju, kámo. Už já nekontroluji mý reakce, jako jo. Jakoby většinou, co řeknu na streamu, tak beru, že jako se může poslat do éteru, jako jo. Je v záruke nejaký ten mesiac, takže ešte keby náhodou sa niečo pokazilo, tak ho ešte Co to má ještě záruku, jo? Tohle to ale nebude novější než 2021, ne? To tam byla docela dlouhá záruka. Však Protože myslím 21, si, že však ty 5 rokov. Digitální vodíky se dělaly 5 rokov, nějak Dodo! 2022, 2021. 5 rokov, Dodo! Takovýho. Už Dodo, 5 rokov! bye bye. tak děkujeme Smileu, to je jako, myslím si, že je dobrá kára, jako. Nevím, kolik mohla stát, ale jako, jestli to koupil za dobře, tak za mě jako v pohodě svezení, jako. Ďakujem ti krásne Dodo za reakciu. Strašne divne sa mi ľudia pozeralo na samého seba, normálne úplne tak s nechuťou, ale keď to mám tak zhodnotiť, tak vidím, že aspoň Dodo pochopil to nazve to športové, keď už nič. A neviem, toto je ľudia moje prvé reakčné video. Pochopil jsem to správně, že mi trošku vyhrotil. Jsem rád, že Dodo pochopil aspoň ten název športové, když už nic. To znamená, že jsem pochopil jen tohle a nic jiného jsem nepochopil? Nebo? Neviem, čo sa tu robí pri týchto reakciách, takže sami kľudne ľudia odnoťte dole do komentára, čo si vy o tom myslíte, ja neviem. Asi ja nie som nejaký dobrý reaction channel, asi aj nebudem nikdy reaction channel, ja si proste točím svoje herné videjka, futbalové videjka a asi pri tom aj zostanem. Keby ste chceli náhodou nejaké ďalšie reakcie, keby náhodou niečo niekto na mňa natočil, že zrazu, ja neviem, natočím, že voda je suchá a zrazu niekto bude písať, že voda nie je suchá, tak kokos na to zareagujem aj hento, kľudne, nemám s tým problém. A my sa vidíme pri ďalšom videjku. Čaute. Děkujeme za veliko, Smilo. Mějte se taky, Joši. Čaute.